Miɗo inna Halima Ba ko neɗɗo mo bonaa needi. Ko jiwo waɗuɗo doy jokki programme on. O hawrondiri e neɗɗo duɗɗiiɗo, neɗɗo filum falunjo. On anndi worɓe no woodi leyɗe Porto ɗo. Ko yo Allah dandan ɓe. Worɓe no leyɗe Porto, ko worɓe Allah dandan. Mi jonna on exemple ɗo. Worɓe no Amérique ɗo, par exemple, si ɗon ɗaɓɓude worɓe hulɓiniiɓe, fenooɓe, dangereux ɓe, e so on fotti e maɓɓe, ko yo rento e maɓɓe pottoɗon ɓe. Halima Ba ko acceptirnoo on foyer ko fii yo heɓu dewgal, ko parce que mo mérite jambeede, himo mérite wonde e foyer. E oya kadi utilisiri nandi notoriété makko on, digi himo Europe, digi himo Suisse, digi mo mari passeport. Mi annda de si mo mari passeport. Digi mo mari kaydi. O yi'a jiwo marɗo carrière, jiwo jokkuɗo golle mum, wakkiliiɗo, no heɓande hoore mum arsike mum on, o faale jiiɓude mo carrière on, o inna mo faalaa mo jombude, ɓe rewra e piiji. Mi jentike ñande goo interview makko mo o waɗi. Ko neɗɗo wondunooɗo e Porto, rewɓe Porto. Ko neɗɗo wondunooɗo e rewɓe Porto, seedidi e ɗum ɗon kadi, ukkondiri kadi e woɓɓe, si o ukkondiri e Halima ɗo. Annda non no woodi yimɓe a jinday haa fotton, haray Alla kaliima. Miɗo inna mo yo terto Halima Ba. Mi yewtidi e gonɗo ka OPROGEM, en ho responsable. Parce que ɗon anndi mo bee no mari ko honto wallirta musiɗɗo mum. Hinaa yaa wallu mo fii yaa tooñu, hinaa yaa wallu mo fii ɗuma. Nous devons faire beaucoup attention. Halima Ba ko sifii kon ko huunde condamnable. Oɗa no mérite prison, ko fanɗi wo 20 ans de prison, ko fanɗi wo 10 ans de prison. C'est quelque chose qui est très grave. Hara ko Occident o wanno ɗum. Ko fanɗi wo haray o waɗay 10 ans prison. Donc, ko woni worɓe men ɓen, sa nani ɓe mari doole, na rewɓe Porto ɓen ɓe hollata. Ɗum no metti hakkunde Allah. Menen men mari ɓernde, menen men mari balaaje, men mari relation. Taway men mari relation. Na digi a woni leyɗe Porto holiɗa ɓuri neɗɗo vulnérable. Halima ko sonnaajo vulnérable. Elle mérite notre soutien. Elle mérite notre soutien total. Et je mets en garde. Mi haalanay on ɗo goɗɗum. No woodi yimɓe ko waɗata, a wattana yiɗata fallo. En tant qu'un homme responsable, hara ko min wonnoo mo. Si min e ɓeyngu am men seedi, mi tertoto mo, mi accida mo e boobo on, mi adda dépense boobo on. Ñande mi faalaa yiide mo, mi nodda mo, mi ara mi yiida, min fija, mi terto mo yo wondu e boobo on. Parce que haray ko mi woni baaba makko. Hiɗen anndi problème feƴƴigo ka grossesse makko. Kono ɓay haray piiji ɗin na ko wowlete mo be vie privée, moi je parle de l'acte visible. Est-ce qu'on faami? Ouais. Moi je parle de l'acte visible. Gorko on alaa droit arugol introduire ka galle ɓeya ara wi'a naɓay boobo on par la force. C'est de l'irresponsabilité. C'est du manque de respect envers la famille de Halima. On ne doit pas le faire. On doit éviter. Kono non, Allah waɗi o projet mon no ɗon, nous avons communiqué avec certaines personnes. Est-ce que... E fii yo la justice. Halima duwa wondugol e boobo. L'homme n'a pas le droit en matière religieuse. Si tawi ka diina wonɗe waɗde, gorko o alaa droit jattugol ɓiɗɗo e baabaajo. Mi jentike naamere journaliste kun. Journaliste jon wo ɗen anndi ko gorko on. Journaliste jon no anndo Kambel jannga diina moƴƴa. Kambel no duwa janneede diina fiini e ka alluwal. Winndaaki hay ho nokku ko gorko on duwa hettude boobo on ka lislaam. Winndaaki hay nokku kadi wondema boobo on ko yo ƴettu yettoore ben makko nden. Winndaaki. No woodi no wonɓe dallinaade aya goo arɗo ka Suratul Ahzabi, "Ud'uhum li abaihim." C'est pas vrai. Le hadith, Al-Qur'an al-Karim hinaa ɗum faandi. Donc, Kambel anndaa journaliste yaagal. Franchement, ko ɓay tun, ko sifa koye télévision hoy maa koye ɗuma hoy. On ɗo wata yaate interview. Sinaa ɗum, non, c'est pas, ko ɓay tun ko comédie woni ka télévision, ɗum ko ɗum waɗi. Sinon, c'est un journaliste qui doit être poursuivi et foutu en prison. Parce que ko yimɓe ɓe anndaa métier de journaliste. Anndi journaliste yaagal no ton, attaquegol vie privée goɗɗo no ton. Est-ce qu'on faami? No ton waɗugol piiji célébrité, sifa ɗin piiji. Mais waɗugol buzz ma sifa. C'est normal. Kono nous devons mesurer. Journaliste jo no duwa respectude vie privée goɗɗo. Journaliste jo no duwa anndude ko woni déontologie de journalisme. Ɗum portugais ɓen haalay fii ɗum piiji. Kono sa yii journaliste ɓe goo no wolita, annday ko ɓay tun alay na radio hum markun, na télé hum markun valeur ko fii ɗum waɗi. Si tawi ko sifa ɓen ɗon ƴettete yo wonu journaliste. Sinaa ɗum ɓen mérita hay wonugol journaliste famille mum. Est-ce qu'on faami? Ala kulli haal, Halima Ba sifike ko honno problème on feƴƴiri, ko honno elle a vécu beaucoup de choses. C'est normal qu'elle prend la parole, parce que hulɓinike woni quelque chose qui est grave. Alaa kadi gorko alaa kilo. Gorko on alaa kilo, o alaa waɗugol on droit yahugol ƴetta piya agressa hay neene oya. Parce que c'est ce qu'on appelle l'agression. Violation de domicile. Mo mériti jogeede. Mi haalanay on goɗɗum. Est-ce qu'on faami? Mo mériti jogeede. Haa ɓe annda ko honto goonga kan woni. Kono argol na introduise ka suudu ɓeya, ƴetta ɓiɗɗo, ƴawna e oto, ko ce qu'on appelle le kidnapping. Mo hono ƴetta on boobo suuɗa mo, inna o yahanaali boobo. C'est des actes qui, ko huunde hulɓiniinde o waɗi, ko huunde duwaande waɗde punition. Yani, kono non, worɓe no leyɗe Porto ɗo, min mi yii yimɓe ɗiɗo, wano Amérique ɗo. Mo heɓi sifa ɓen moodi, haray Allah okki mo fitina, Allah okki mo tana. Wallahi, ɗen mari sukaaɓe men fulɓe wonɓe leyɗe Porto ɗo. Si ɓe yi'ii jiwo mo mari célébrité, si ɓe yi'ii jiwo no mari ŋari, si ɓe yi'ii jiwo no waɗi piiji, ɓe reway partout domaine ji ɗin fof fii yo ɓe hendo mo. Ñande ɓe hendi mo, a taway ko c'est des venin. Taway si ko yimɓe fooɓe fii yo ɓe jombu. Si ɓe jombii mo, ɓe anndi mo, ɓe traita mo hannde kadi ɓe waɗa kala ko ɓe faala. Moi, je juge pas les personnes. Wonɓe innude wondema ko gorko on mari droit hettugol boobo on, ils sont pas musulmans. Quelqu'un. Est-ce qu'on faami? Gorko on mara droit hettugol boobo on. Ko yo boobo on accu wonda e neene mum haa o njanɗa, o suɓinte hoore makko. Umar bun Khattab radiyallahu anhu, o divorsuno e Ummu Asim. Ɓay ɓe seedi, ɓe yehi ka Abu Bakr. O inni, "Abu Bakr, mi seedi e ɓeyngu an. Mi hetta e ɓiɗɗo an on." Abu Bakr inni, "Mi nani Nelaaɗo maaka sallallahu alayhi wa sallam." Hadis on no ka Muwatta Imam Malik, rahmatullahi alayhi. O inni, "Bon, mi nani Nelaaɗo no maaka, wota neɗɗo haɗo ɓiɗɗo e neene mum." Umar, tuutaaɗe neene makko ɗen no ɓuri njuuri maa ndin. Umar inni awa. Mi jaɓi mon président. Mi respecti konngol maa ngol. Mi respecti Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Donc, Umar accidi ɓiɗɗo on e neene mum. Donc, yimɓe ɓen yo ɓe accu. Worɓe sanguinaire ɓe ɓen yo accu. Worɓe jogiiɓe comportement des animaux yo ɓe accu. C'est le comportement des animaux. Yo ɓe accu agressugol rewɓe vulnérable. O yi'i ɗo, o nana ɗo rewɓe, worɓe men buy hara no woni de. Ko ɓe woni agressif wo, ɓe jombindiri e portoji, a sikkata ko kanko hara ɓe waɗi doy, parce que on ɗon mo mari ko ɓe respecti ɓiɗɗo maɓɓe. Aɗa waawi jombugol américain jo waɗa mo ko faala. Aɗa waawi jombugol français jo ma européen jo waɗa ko faala. Non, ko parce que waɗa ko pullo, hiɗa andi nen makko ma aɗa andi honto ɓe wi. No gasa hiɓe tampi, profita on faiblesse maɓɓe ɗon e waɗugol. Yani nous devons mettre certains hommes, worɓe goo en garde, yo ɓe accu ɗum. Ko comportement kulle non. Ah, moodi. Change on jikku ɗon. O moƴƴa. O moƴƴa. Est-ce que on faami? O moƴƴa. Wattane yila. Worɓe fulɓe goo yo ɓe accu. Ta ɓe jombir siɗɗo maɓɓe on fii yo ɓe waɗoy doole e makko. Si on seedi o wi'i, bon, le mariage s'arrête aujourd'hui, innu mo awa. Welcome. Est-ce qu'on faami? Wattane e yiila musiɓɓe. Kala jentiiɗo ɗum ɗon, hara ko marɗo hakkil, mo hakkil mum woni, hara mo tabiti e hakkil, o taway ko huunde grave o waɗi. Si ko leyɗe Porto wanno ɗum hannde, hanno ko nan ton ɓe prolongi garde à vue makko, ɓe prolongi déjà, il est à la maison d'arrêt. Kono ɓay ko Afrique, Afrique kanko seeɗa seeɗa, kono o projet mon ɓe jouay rôle maɓɓe on. O duwaaka luttudugol e boobo. Gorko yo terto boobo. Allah ɗi ko ɓiɗɗo makko yo terto, taw lorru o yamoodi ñande o haala. Yo terto, ay o bonni, o faalaama jiiɓude carrière o ya on hari. Jiwon hari yimay mo wakkili, c'est une femme respectueuse, himo mari needi, o bona needi kadi few. Donc, accee ɗum, onon worɓe ɓen, accee ɗum fii Allah. Miɗo conseilla on ɗo kadi. Onon rewɓe, mi jeejii on, worɓe no, worɓe goo, taw on fijir ɓen jomba on. Ko bandiiji laaɓuɗi pos. Hollitoo. Hino yiɗi weeɓitagol. No yiɗi hollugol ɗuma. No yiɗi imposagol. Rente. Bandiiji buy no organisa tournée européenne ɗo e artiste. Ko bandiiji hulɓiniiɗi. Woɓɓe goo kan no leyɗe Porto ga, wano Amérique hara ɓe wondi e ɓeynguuli mum. Min ko Amérique ɗo mi nani. Mi nani gorko no inna. Yeeti jiwo wo. Gorko on inni wo. O inni wo ɓeyngu makko, ɓe faamondira, yo accu o seeda e ɓeyngu makko, o jomba mo. O yani yo hittin. Wo hittin, hittin, yandi seede. Seede ara mi jomba ma. Gorko on fenay, haa? Ye, ñande wo goɗɗo no maayi ka maɓɓe. Ñande wo ñande goɗɗo no maayi ka maɓɓe. Ñande wo ñande. Rente e worɓe fenooɓe ɓen. Rente e worɓe maruɓe hara ɓe hiɓe hollitoo waɗi piiji. E, naa ɗum woni maral, naa ɗum woni gaynal, naa ɗum woni gaynugol. Rente e ɗum. Rewɓe men buy no tampi. Bone ma Allah e onon ɓe worɓe. No woodi worɓe go ara worɓe timma, c'est des demi, ko demi worɓe. Ko worɓe hakkunde ɓe quoi. Min ndaa no mi firirta ɗum, mi woliranta en ɗum. Ah. Rewɓe go no sonji e jurol men, e jurol worɓe go. Fenaande. Haalawi. Faamikinnagol no gayna. Ƴetta ɗum. Yani ko wolɗa, ok, no problème. Ko, ya Rab. Ya Rabbi, habli al-mataba hatta atuba wa ahyi qalbi yawma tahya al-qulub. Ɗum no hulɓini. Wattani ila. Hay Sista Balde, kon no way? Israaɓe on hay kiilan. Ko iɗon e jam ton. Thank you, sister. Donc, wattane yila. Wattane e yiila. Halima kadi a été très intelligente. Ndaare o wondi e makko duuɓi 5 no gasa, si tawi hakkille an ɗen no tabiti e mum, kono ko ɓiɗɗo gooto heɓani mo. Ene miijitara ko ɓiɗɗo tato nayo, ɗiɗo ɓaylan andi ni, woɓɓe so wondi duuɓi 2 aran heɓi tato. Sa heɓi wonde e gorko sifa ɗen, sifa goreele goo paayaguuje, a wattana yiila. Wattana yiila dey, worɓe jaablɓe, fitinaaɓe, ɓe marɓe problème hino e men. Naa meere, rewɓe goo sinda ɓe ɓattaaki sifa worɓe goo, wi'on ɓe ko ɓe ɗuma. Rewɓe men gaynuɓe ɓen fop, a taway hiɓe jokki haaju maɓɓe, ɓe collabora e yimɓe men ɓen. Parce que yimɓe men ɓen ko ɓe concurrent e ma. Yimɓe men ɓen no jogan ma heen. Yimɓe men ɓen no jogan ma wirtere. Yimɓe men ɓen no jogan ma ayibe. Yimɓe men ɓen no faala tun déstabilisugol carrière ma. Woɓɓe goo jokkitere fii jombugol ma, fii tun ñifugol ma. Parce que hiɓe décidi ɓe ñifay fii ma. Musiɓɓe, le mal revient toujours à celui qui l'a fait. Si a waɗii goɗɗo bone, ɗum artay e ma ñande goo. Ko ɗum Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i, "فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون." Wota on sikku Allahu subhanahu wa ta'ala hino yejjiti, hino welsindii e ko wonɗon e waɗde kon. "إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه القلوب والأبصار." Himo nennani ɓe e temps haa ñande goo. Kono worɓe men buy hino tooñude rewɓe ɓen. Mi innaa fow, kono la majeure partie e men hino tooñude rewɓe ɓen par manque de respect, par manque d'honnêteté. Ko ɗum waɗi, sa yii worɓe goo, a annditi ɓeyngu maɓɓe, a yurmete ɓeyngu maɓɓe. Tellement que ko ɓeyngu maɓɓe wonta kon vulnérable. Ko worɓe fenooɓe, ko worɓe jiiɓooɓe carrière goɗɗo, ko ɓeyngu maɓɓe fuɗɗi o, ɓe nanoo selu ɗum, ɗum avancinta. An ko ɗum avansuɗa, an ko ɗum proposanɗa mo fii yo yaaru yeeso. فلا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Allah yejjitaa on. Wattane yila. Mo bee yo jooɗo ndaara ko woni waɗde kon. A yi'ay goɗɗo non no arira e ngurndan maaɗan fii aynugol ma, fii yurnagol ma, ƴeewa, annda honto niveau gaynugol maa ngol, annda no waɗira e ma concurrence, annda no bonnira fii ma, annda no déstabilisira fii ma. Wattanen e yiila musiɓɓe, ɓay en fow hiɗen anndi ko ko wonɗen waɗde ɗo concurrence, ça ne restera pas impuni. Ta jokku goɗɗo mo Allah ɓurni e ma, a respectay mo. Ɗum non etiɗa a etaaki. A etoto ko ñifugol mo, mais ñande goo a tawi ko an tigi woni ɗaanoyaade. Sa ɗaanike kadi a huɓɓitata haa ñande darngal tati. Ila qiyami sa'a. Awa notre sœur Halima Ba et son enfant méritent notre soutien. On va passer par tous les moyens, nos relations, nos moyens financiers. Walliteɗen mo haa o gayna, o hettita musique makko on. Ono wonɓe innde musique no harmi maak debbo, miɗo goɗɗo no winndal lan. Mi anndaa ko no o wiyetere Mamadou Battouli Diallo. Ɓay tun ɗa waɗi ɗon casquette Jani Alpha. Ko ɗum watta mi jaabo ma quoi, parce que mi hoolaaki hoore ma nden no hinde e hoore iɗa e jam. Est-ce qu'on faami? Yani mo mérite walleede, soutenez mo. Ko ɓen mérite soutien. Mo mérite soutien. Ko ɓen mérite waɗaneede cagnotte. Wallee ɓe. Annditanen ɓe. On nanay woɓɓe goo no ene ɗo, menen men yimata, yimugol no harmi. Ko kamɓe woni yeeyude beere. Ko kamɓe woni darnde hôtelji ɗin. Ko kamɓe woni ɓeyna hôtel no harmi. Ko kamɓe woni yahugol lorra rewɓe goo hara haqqeeji ɗum no hulɓini ɓuri kon ko ɓe woni wolde ɗum. Parce que yimugol harma, yimugol harma, musique harma, hino ton no harmirta. No windi beere no harmi, ɗum ɗon c'est authentique. Kono windaaki wondema an julɗo on, beere no harman ma, kono mo wonaa julɗo harmanaama, mais musique on harmanaama an julɗo. Tu peux écouter, tu peux chanter aussi. On yi'aali hadiise no ka Bukhari, no ka Muslim. Aisha radiyallahu anha, ɓay o fotti e debbo yimoowo, Nelaaɗo maaki, ene Aisha, a anndi ko hombo ni? Alqayna. O inni, "Ah, hombo? Ah, ko chanteuse jo on ka leñol kaarijo ni?" "Ah, ii, ko tribu kaarijo ni." "Ah, ok. Ah, alhamdulillah." Enen si no harmuno, kono Nelaaɗo wi'ayno, rento e yimugol, haɗe yimugol. Kono Nelaaɗo si yeeti Aisha oɗo ko Qayna e leñol kaari, hadiise no ka Bukhari, no ka Muslim. Kono enen Fulɓe goo, si a yii jiwo no watti ɗo musique ka suudu mum, hino ama, hino waɗa live, ko yaa aru, winda ɗon critiqua mo. Non, ça c'est impoli. Regarde ton corps, regarde tout ce que tu fais. Ça c'est pas, tu n'es pas musulman. Le musulman, non. Qui t'a dit de juger les personnes? Ko hombo jonnu ma saabi juge? Ko ana dow aljana ma yiite. E, onon kadi, onon ɓe Fulɓe goo, mi annda. Buy e mon ɓay heɓi ɗo téléphone hoy annda. Ko ɓe anndunare ko ƴettugol sawdu yaha hiwgol colli, yaha rema. Ko ɗum annduno ɗon. Ɓay tun jooni on watti heɓude téléphone hun. On winnday ko winnduɗo wo, on critiquay mo critiquuɗo wo, on yennay mo yennuɗo wo. E? Allahu akbar. E, wacce, mi yewtay on ɗo goɗɗum. Wota on jaɓu goɗɗo stressa on. On yi'ay goɗɗo, par exemple, min mi yi'i yimɓe buy, mi heɓi hay goɗɗo. Ɓe monta vidéoji fii an, ɓe monta vidéo fii déstabilisugol la innde nden, bonna nde, bonna. Kono sa wi'i a ndaaray ɗum, a tampay. Yimɓe ɓen bee ɓe waɗa ma concurrence. Ko bee yimɓe ɓen ukko e ma, ko bee ɗum. Donc ɗum waɗi il faut wona kalmara, na ya yenno, na ya jaabo. No woodi yimɓe, on répond pas des parasites. Si goɗɗo gaynaali, ta jaɓu mo jaabaade. Parce que o faala ndaarde si on fotay, ma o ɓatto ma, o heɓa no o gaynira, kan kadi o toowa. Ɗo ta jonnu woɓɓe goo occasion haa ɓe hewto ma. Sako na ɗum ɓe kalete ka embouteillage. Jokku ɗatal ma ngal. Mo yennii ma, critiquii ma, ignore mo. Na ɗum o stressete. C'est le monde extérieur qui nous met à l'aise, qui nous met mal à l'aise. Ko sa woni extérieur, a watti hakkille ma ɗen yimɓe ɓen, yee, a waɗi hakkille ma ɗen, ɓe no sabotude lan, ɓe no aybinde lan, ɓe no waɗde ɗum ɗo, culpabilisa hoore ma. Sa culpabilisi hoore ma, a nafata. A wata apportude positif dans la société. Miɗo anndi. Tout dernièrement ɗo, mi fiilani woɓɓe demande d'asile. Ɓay mi fiilani ɓe, mi yehi ka juulirde Fouta Islamique ɗo, Bronx. Mawɓe goo, yimɓe goo ton critiqué lan, ɓe inni lan, "Yee, onon goɗɗo no fiila ɗum hara na be avocat." Kala hendiiɗo kaydi mo o waɗani, o hendi. Mi ɓortoray tumban ka hoore. Maɓɓe wi'i ɗum. Mi yalti. Kono nayi tawnde am ɓe woli, mi yalti. Après, sukaaɓe goo jokki jalan, ɓe ni grand minina. Ɓe ni menen ko wolɗaa kon min hooli, nani? Min hooli. Waɗan min ko yaltoy o. Alhamdulillah, mi waɗani ɓe fop. Ber jaɓunooɓe ɓen mi waɗani, hay e gooto échouaali. Ɓe fop ɓe hendike social maɓɓe on, ɓe addani ɓe waɗi fingerprint maɓɓe, yo ɓe yaw ɓe takkoya kolli. Fii honnu? Miɗo anndi ko honno waɗirtee. Mi janngii fii mum, naa hottagol tun. Tawa non ɓen waawataa informatique, ɓe anndaa hay fiilugol, hay formulaire. Si mi yi'i yimɓe goo no sabota lan, hallankirɗaa ɓe. Parce que miɗo anndi, na men concurrent, ko ɗum waɗi mi jaabotaako ɓe. Il ne faut jamais répondre les parasites. Taa jaabo neɗɗo wonɗo parasite. Parce que ko e hoore maa o wuuri. Ndaare kulle ɗen, no woodi liƴƴi goo. Liƴƴi goo ko e hoore ɗin liƴƴi wuuri. A yi'ay liƴƴi ɗin no ara ton, ko ya likkoy to sukoy ara, ƴawa e hoore makko e ɲaama ton. Ndaare kulle ɗen, mawba maa ɗum, a yi'ay colli ɗin no ara jooɗo e hoore mawba mban haa gasa. On faami, jooɗo e hoore mawba mban, ɲaama ton kulle e hoore mabba. Woɓɓe ko non wa'i. Accepte yimɓe ɓen ara ɲaama e hoore ma, parce que ko ɓe parasite. Ɓe doga ɓe yaha, ɓe waccooji. Ko non. On faami ne, yani, il faut accepter. Ko ɗum waɗi miɗo inna on yo watta yiila, ta on jaɓu. Onon debbo, onon yo rewɓe men, fulɓe. Wota on jaɓu gorko kujina on. Ko non kujingol on. Jokka gorko foojo. On faami, worɓe fooɓe no leyɗe Porto ɗo. Na affaire Gine ka. Miɗo marno. Wallahi, ɗum ɗon huunde nden ko e hoore am waɗi. Miɗo anndi. En 2012, hade miɗo yeeya Madina. Miɗo jogii non motooru Apache. Miɗo mari Apache ru. Après, la mari goreejo yeewo chaîne rewɓe ni. May centre. Min fotti ɗon e jiwo, min hiwrondiri haa min gasi. Après, min, kono ay, ça va, ça va, min hiwrondiri, ha. Après, min, jonna numéro ma on. La jogii téléphone mum koro hoyi. Min ko koro tun mi jogii. La jogii non téléphone moƴƴuɗo. Mi jonni non oya goreejo am on. Ok. Mi jonni mo téléphone am on. O waɗi, o composé ɗon faux numéro. On faami. Après, goreejo an on ƴetti, na goreejo, ko partenaire quoi, min weccilan. On ɗon jonni mo téléphone makko labaaɗo on. Samsung, hari Samsung no yalti labaaɗi. Tawi non ko min jeyi mo. O jonni mo ni, o ni, no ɗa labaa nan. O jonni mo non numéro makko on. Numéro makko vrai jo, min o jonni lan faux jo on. Fii honno? Min téléphone na ko alaa nafoore, ko koro hoyi. Ok. Wono e ɗon non ɓe noddindiri, ɓe yiidi, tawi non ko motooru an ɗum o jogii. O luɓii lan. Mais no min fotti, min hiwrondiri. Ni kono amin, mi noddi ma, mi ɗon kaydi no. No kasaran faljo. Faami. 7-Eleven, kipe. Ko mi anndi mo ni wolande on. Ko faux jo mo jogii dongal saabi. Dongal saabiiji, a sikkay ko marɗo magasinji. Wallahi, o ɗaynira ɗum. Jiwoy koy, hara ko hammi o mo senƴina ɗe. Yee, no wallahi, yee. Sa fotti e worɓe goo, a yi'ay piiji hulɓiniiɗi hakkunde Allah. Ko ɗum waɗi yo Allah dandu en heɓude gorko janfotooɗo. C'est très grave. Donc, miɗo inna Halima, qui a notre soutien. Mais rewray kadi partout relation ji ɗin. Ɓe ka OPROSEM, on a communiqué avec certaines personnes. Il doit comparaître. Il doit être poursuivi aussi pour l'agression et violation de domicile. Il mérite la prison. On doit mettre en prison. Il doit foutre en prison. Moi, je suis pas, mi wonaa contre kala ko woni injustice. Je suis contre l'injustice. Surtout, debbo wonɗo vulnérable. En anndi rewɓe en Afrique no woni faible. Amérique ɗo ma wano Europe ma no keligo no a susta. Ma wano Brésil a susta. Ye, sa yiɗon debbo ko yaɗa mo ni. Innamo, tudo bem? Good morning. I love you. Innama, I love you too. Kono Afrique, waɗiri ni, ɓay ko pullo. Ko honɗum faalaɗaa? Mi ronkidi e ma. Ah, you know. Harale ko fulɓe, ko kanko mérite nos respect de plus, parce que elle est ton corps. Ko pullo siɗɗo ma. Elle mérite le respect. Elle mérite nos aides. Elle mérite notre soutien. Wallitoɗen rewɓe men ɓen. Ko ɗum waɗi miɗo yi'i rewɓe buy gaynuɓe ono Amérique ɓano keligo. A taway coopération maɓɓe on na e fulɓe goo. Parce que fulɓe goo ko ɓe jokkirta ma ko yo ɓe waɗu concurrence e ma. Heɓe hakkil. Na mere na wonɗo wo udditanta chambre ma on. Na wonɗo wo wernata ka salon ma. Hinaa wonɗo wo enregistreta numéro ma ka répertoire ma. Woɓɓe goo numéroji mun nder ton ko poison. Wattane yila, na moosanɗo ma wo yiɗu ma. Woɓɓe ko moosanɗe piyo, moosanɗe mboddi. Ko welsindagol ɗum ɓeɗa ma caf. Haray, Halima an e famille ma on min soutenu ma. Min soutenete kadi financièrement. Financièrement. Na dey wowlugol tun ko financièrement. On va la soutenir. Annduɓe ɓen non no anndi, financièrement. Ça va, Israaɓe, on hay kiilande, miɗo moni ni. No, onon wo ton seetin, you know, ko occupation ji ɗin, on yiigoy Amérique ga, on no affaire ji ɗin woniri. Yeah, ko goonga mum. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ah. Non débrouillade seeɗa. Way, alhamdulillah, meɗen wakkilaade. Allah jaaraama. Min e mi, honde mi ƴeew live ɗo, parce que mi fii Halima Ba won ɗon yewtude. C'est-à-dire, honno ɗe balɗe ɗo, ka mi woni ɗo ni mi mara tambuy fii joƴƴingol live. Ko ɗum, ko mi yi'i goɗɗo no waɗde live o, mi profita ɗon mi woola seeɗa, parce que say ko e live goɗɗo naatuɗa, hiɗa anndi tamma on, you know, a waɗe tan humbel ko marɗa kun yalta. Milan occupé hannde moƴƴa, mais mi aroya joƴƴingol live. Mais ko mi ƴawi ɗo, ko salmingol on e kadi mi weltano on ko supportuɗon kon, soutien envers vous e fii Halima Ba. E milan tori kadi fop yo soutenu jiwo on. Parce que on dirait que elle a subi beaucoup. Ko woni aaden mo haalata. Hay yi'uɗon honno Halima Ba, hay haala mo waawataa. Donc, kanko e Allah tun anndi, c'est-à-dire, o gorko ko honɗum waɗi mo. On faami? Elle n'a pas dit pendant des années. Himo woni ka koye makko seulement. Enen hiɗen anndi en alaa mo e iide. E hiɗen anndi ko artiste jo men. Hiɗen anndi, c'est-à-dire ko star jo men. En alaa mo yiide, o alaa yimude, o alaa honno postugol pii. C'est-à-dire, himo woni tun nokku ngootu. Donc, min hay wonde, c'est-à-dire, mi annditayno fii makko, min, ah, c'est-à-dire, hilan yi'ude Zelelu ma en, hilan yi'ude honno, comment dire ça, artiste ɓeya luttuɓe fow honno, honno ɓe nata ɓe, Kajjatu, honno oya kadi, honno Aïcha, c'est-à-dire, hiɗen yi'ude ɓe buy, honno, au moins hiɓe yaltude, yimɓe ɓe no yi'ude ɓe, mais oo ɗoo, c'est-à-dire, d'un seul coup, hay gooto alaa mo yi'ude hannde kadi. Donc, on devrait savoir qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Hiɗen duwano anndude, c'est-à-dire, en tant que une artiste, parce que wonaa mo aaden ni nani, ko star jo men. Donc, ça me fait mal que hono o subisi ko subisi ɗo fof, c'est-à-dire, o essayaali honno haalangol goɗɗo, sinano o ɗuma, o live, honno Kambel ɗo, mi sikkaano o jiwo o yalteno haala. Ko marɓe non hakkil ɓen wano Aïcha Kindiya wi. Ko marɓe hakkil ɓen non mo woni e haalande. Yeah. Mi sikki sinano o ɗuma, comment dire ça, o vidéo, o invitation ko heɓi ko Kambel, je pensais pas la fille là allait parler. Mi sikki tun ko Kambel, honno effort Kambel on waɗi haa o haali ko woni e subisude kon. Maintenant que la parlé, min non si min ni lan supporti goɗɗo goy, annduɓe lan ɓen no anndi goy. Min na haala on kadi. Si mi inni lan supporti, On anndi si mi inni lan supporti goɗɗo, c'est jusqu'au bout. C'est-à-dire, min mi mara on no demi pas, marche arrière non. Si mi inni ko enen, ko enen. Si mi tawi non kadi na enen, a yalla tun annda na enen. Donc, cette fille-là, c'est une fille à supporter à 200%. Ko min haali ɗum. C'est une fille à supporter. Si ko partagugol ko woni e waɗde kon, si ko financièrement on tigi waawi, si ko duwa, hara kadi ko duwa tun waawuɗa. Ɗum ɗon kadi, c'est-à-dire, yimɓe no yawi duwa, mais min mi yawa duwa an. Parce que lan anndi mi lan duwana, ka mi woni ɗo. E aduna on ka mi woni ɗo, je sais que je suis bénie. Lan anndi hilan duwana. Donc, hay si ko du'a on, surtout hino e fuɗɗaade suumaye, ah? Hay si ko hoorugol haa hunto, fonta juuɗe mun ɗen, toro Allah subhanallah, hono taguɗo en on, du'ano o jiwo, fii o hettu hoore makko, c'est-à-dire hara min kadi mi la weltani on fii ɗum ɗon. Ok? Parce que c'est une fille à supporter, c'est une femme à supporter. Mi aroya joƴƴingol live, hammi gayna ko mi woni e waɗde ɗo kon. Mi aroya mi waɗa live, mi yewta fii kanko on ko Klims, ɓe innata mo. Klims no anndi la. Min e Klims min yewti. Klims hiɗa anndi an e min en yewti. Hono fii jombugol on no e ɓiɗɗo jaajiraawo an. Min ni ko mayde an nden. Parce que hay goɗɗo yumma no anndi que tu es arrogant. Kono woni problème on. Min sabu an gorko si hiɗa faalaa wonde arrogant, yo taw poche ji maa ɗin no heewi. Que tu as l'argent. Gorko a wata wonde pauvre, hara a mara hay ko maaya wona arrogant. Tu vas être arrogant pourquoi? Wonana arrogant fii honɗum? Fii tun laamagol debbo? Parce que menen fula musuɓe meɗen inna, il faut men jooɗo e dewgal. Non, onon fulɓe ɓen kan. Parce que onon fulɓe ɓen ɓe watta ɗum. Na portojo on. Milan anndi ko menen ɓe watta ɗum, parce que menen men hulay mawɓe amen ɓe, menen men hersay mawɓe amen ɓen. E kadi men hulay bonnere innde. Parce que on n'a qu'à se dire la vérité. Menen debbo pullo, sa jooɗaaki e dewgal ma, catégoriquement, ko an mari faute on. C'est-à-dire, wonaa buy honno miijoto inna a habbe de ndaaren. Est-ce que ko debbo on mari faute, kaa ko gorko on mari faute? Menen fula musu on, catégoriquement, tu divorces avec ton mari, ko an debbo on mari problème. Et pourtant, wonaa kaaji ɗin fow woni non. Kaaji buy hino ton hara ko gorko on mari problème. Mais ɓe blamata gorko on. Jamais ko menen rewɓe ɓen ɓe blamata. Jooni non menen kadi men ƴetti destin amen on en main. Ya, gorko gooto maltraitata men, gorko gooto tripotitata men, c'est-à-dire gorko gooto, c'est-à-dire utilisata men en tant que honno objet ka nder suudu. Non, on est révolté, c'est-à-dire on fait, oh, c'est-à-dire, je vais pas dire qu'on fait ce qu'on veut, mais quand même, men jottaako tun honno e dewgal fii ta innda men bonu. Si ça va pas, on sort. Tout simplement. Il y a pas midi à 14 heures. Min ɗon, c'est-à-dire nanan ɗo lawo. Ko mi anndi tun, aaden, honno, aaden, c'est-à-dire debbo, hiɗa barkini. Gooto honno dogata ɓuttu. Debbo gooto dogata ɓuttu. Debbo hay e gooto ko anno. Min na de huɗaaɓe ɓen, parce que huɗaaɓe ɓen kadi no ton goy. Il y a ces femmes aussi, hein. Oui, non, ɓe woodi. Il y a ces femmes aussi, c'est-à-dire, moodi maɓɓe waɗana ɓe piiji ɗi 9 e 10, mais kuddi ndin accata ɓe utilisa. Ça, on en a assez. En yii ka Facebook ɗo, so en yii ka réseaux sociaux ji. Hara ko huɗaaɓe. Tawa hay honɗum nde gorko maɓɓe on waɗani ɓe, yonataa ɓe. Donc, ɓen ɗon ko huɗaaɓe. Je parle pas de cela. C'est-à-dire, ko hono rewɓe marɓe barki ɓen woni haalde fii mum. Yimɓe ɓen no noddude lan men. Enen Hajjali ma, accee mi lanndo on sista goɗɗum. Ko fii honno? Par exemple, onon rewɓe yaltuɓe ɓen no sensibilisa fii wota rewɓe ɓen fawño, fii wota ɓe duɗɗo. Ko fii honno rewɓe goo yaltanta yenna on critique on? C'est parce que honno ko kuddi ɓe jogii. Anndi si a mari kuddi, honno hay wonɗo yaltude fii ma, ko ɗum mi haalan ma naane. Tawi aaden hiɗa mari kuddi. Hay wonɗo ma waɗande moƴƴere a dampa e on tigi. C'est tout simplement. Parce que menen men alaa ɗo honno bonnugol dewle. Yo Allah dandan. Dewgal, c'est-à-dire ɗum hino waalani hay taguɗo en on. Dewgal sunna e farilla. Mais ɗen yii ɗo rewɓe doguɓe dewle sunna e farilla, yee fempani heeferɓe jooɗi e cagayaaje. Mais no arde ɗo, menen yenna men, menen. Donc, moi, je n'ai pas de problème avec ça. J'ai dépassé ce limite. So yi jooni, c'est-à-dire, mi affichotaako, c'est pour éviter que, c'est-à-dire, wonɓe ɓaawo am ɓen yo attaque, ko ɗum hatta mi afficho. Mais golle min ko mi woni e waɗde ko min Hali. Je fais ça. Non, miɗo anndi. Miɗo waɗde ɗum. Je n'ai pas besoin de venir aux réseaux sociaux. Ko ɗum cagnotte ɗo, mi participata cagnotte. Honno yi'a ton indande, je vais pas le faire. Ce que je peux faire là, Allah hino renti. Nelaaɗo hino, c'est-à-dire, hino seedi quoi. Je fais ce que je peux pour hono communauté am on. Et personne, hay e gooto soora wonki, mi wata lan arrêtude min combat ji am. C'est-à-dire, c'est pas possible. Ok? Oui, ko goonga, parce que mi yii mo walluɗon avec grosse somme d'argent. Kono mi wolta innde makko, miɗo anndi. Ɓay o contact, miɗo anndi piiji ɗin. Mi ino yimɓe ko watta, mais miɗo anndi vous êtes généreux, ɗum ɗon miɗo waawi respectude. No, t'inquiète, ko ɗum mi faalaka affichade. Ko ɗum waɗi, miɗo anndi golle ɗen no moƴƴi. Je ne veux plus m'afficher, mais ka goonga on woni won min Hali Balde hilan ɗon. Siɗa faala non, c'est-à-dire, hara hay fus ɓay min kadi ɗo, ko barki Allah e honno, e duwaaji mawɓe an, c'est pas parce que j'ai quelque chose. Mi yaltata ɗo, mi inventano hay e gooto. Mi yaltata ɗo, mi faamina lan ɓuri hay e gooto. Ɗum yo Allah dandan ɗum. Je vais pas le faire. Mais c'est-à-dire, marɓe tun hunduko ɓen, a wata waɗde preuve. Are ɗaɓɓita lan. An on mi hollete mi lan ɓuru ma. Yeah. Ɗum ɗo mi hollete vis-à-vis que mi lan ɓuru ma. Mais ko lutti kon, mi lan anndi que, c'est-à-dire, je suis en bas. Ko yo Allah townu fii goɗɗo ɗo, an ya daraade towna hono fii ma. Donc, c'est pourquoi kala situation ko mi yi'i, si tawi hilan waawi waɗde goɗɗum de positif, je fais de positif. Parce que min ko ɗum welata lan. Parce que sago an, min kadi mi anndaa ñande ko on to mi sakkitoto. Min kadi sago an, si mi woni e sifa on situation ɗon, hara yimɓe ɓen aray waɗana lan de positif. Est-ce que a faami? Yeah. Donc, ko ɗum honno mi faalama yewtude, e mi remercier ma kadi, c'est-à-dire, a waɗi beaucoup de vidéos honno ɗo, des fois honno wola honno innde an, combien de fois, c'est-à-dire, je participe ka communauté, mais mi yaltani mi jaabi parce que wona fi hara mi faalaka. Mais, c'est-à-dire, et pour moi, ko mi watta ko fii Allah mo woni e waɗande. Donc, je n'ai pas besoin de venir honno mi réplique vidéo ma on, mi inna ma que c'est vrai, je fais des combats. Non, je n'ai pas besoin de faire ça. Min ko Allah andanta lan ko, hino ɓurani lan ko yimɓe ɓen andanta lan ko. Tu as compris, non? Yeah. Mais vraiment, mi weltanike ma honno fii o vidéo ɗo. Et comme je dis, je conseille à tous les gens qui font les vidéos parce que enen en sikkay ko on n'est pas important. Waɗaɓe vidéo sikkay on n'est pas important. Et pourtant, c'est-à-dire ko yewteten kon yahay loin. C'est ce que les gens n'ont pas compris. Si on parle de quelque chose, ɓe yi'i en fop hiɗen woni, hiɗen wolde huunde wootere, hiɗen sukki e mayre, yimɓe ɓen annda que ɗum ɗo ko important. Donc yimɓe ɓen wattana yila. Donc, ilan conseil kadi kala waɗayɗo honno vidéo yo supportu jiwo on honno Halima. Parce que ko kanko e Allah anndi ce que elle a subi. Mais moi, depuis, je me suis dit qu'il y a quelque chose qui n'allait pas avec cette fille. Wallahi billahi, j'ai su qu'il y avait quelque chose qui n'allait pas. Mais mi jokkaaki contact makko direct. E mi waawataa mo honno hari contactude. Sinaa ɗum min mi contactayno mo, mi lanndo mo qu'est-ce qui ne va pas. Donc, on anndi Hajja, e on anndi Hajja Hali, miɗo wondi ɗo e proche jo makko. Ça fait 4 mois o problème. Proche jo makko, miɗo wondi, la mari kadi goreejo mo ɓe wonduno, ni mo Belgique, mi alaa wolde innde makko ɗo, haa ɓe yahana mo. No, taw. Mo mi janngidi école, ko menen janngidi école. Fewndo Halima yawno Europe, o waɗi tournée, anndi buy critique no ɓe naye debbo suusay mo, jalousie mo, sifa ɗum. Après o suka ɗo tawi no iwtiri ɓaawo on groupe organise nooɗo. Mi anndaa innde makko. O suka jombuɗo mo ɗo. Clems. Ɓay o yahi, Ɓay o inni mo faalaa mo jombude, goɗɗo goo noddi yeeti, après on goreejo mo mi janngidi école. Min e ko mi faalaa mo jombo, o inni yee, si on jombii mo ɓe seeday. Ko neɗɗo wonɗo très, très parasite. Hannde ko on ɗo yalti, ko ɗo yalti. Goɗɗo naa yewtere maa koomagol woni gaynugol. Ko responsabilité. Ko ɗum mi haalan ma naane, mi inni, c'est-à-dire gorko heɓu orgueil, heɓu orgueil, hara jiifa ma on no heewi. Mais a waawataa heɓude orgueil, c'est-à-dire hara hay sa maaya ko yaa ɓaho. A waawataa heɓude on orgueil. Hara hay sa maayay, c'est-à-dire ko yaa ɗaɓɓu lekkun yorkun yaha ɓahoɗaa ɗon maaya. Donc, a waawataa men waɗande orgueil. Tu cherches ton argent, hara kadi a utilisaali, surtout honno debbo kadi, ɓeyngu ma, tawa ko ɗon utilisata fii waɗugol mode de vie ma on. Parce que min mi haalanay on Clims, hay ko maaya o alaa. Ko min haali ɗum. Clims, hay ko maaya a alaa. Iɗa anndi mi lan anndu ma. Hay ko maaya, hay sa a maayay a ɓahoto. C'est moi haali qui te dit ça. Mais a ƴetti junku, c'est-à-dire a utilise mo, a soki mo, c'est-à-dire a faalama ɗanninde carrière makko on. Parce que ko ɗum inata a faala, parce que a waawataa ɗanninde, he, ko Allah jalbini ko goɗɗo watta, tagaaɗo waawataa ɗanninde ɗum. Ko Allah jalbini kon, tagaaɗo soora wonki, a waawataa. A geray non beru ma on, mais tu ne pourrais pas. A waawataa ɗanninde ɗum ɗon. Donc, kun jiwun ɗo, mi récupéray mo. A yi Halima Ba? Mi récupéray mo, c'est-à-dire mi encadre mo haa moƴƴa, yiya mo kadi ko toile ɗo. Ok? Mariage mon on, ça c'est entre vous là-bas. On continue mariage on, mais carrière makko on, moi, c'est-à-dire, je m'engage e fii carrière Halima Ba on. Ko ɗum ɗon mi watta on haalande. O yiyaali Hajja Halima, ndaare ɗo Rihanna e jombuɗo mo on. Ko exemple on ɗo très frappant. Ene, moodi makko inni wota o yalto, o yaha o yimoya, digi himo jombindiri e makko. Non. Haɗi o kontina projet ji makko ɗin, digi mo jombindiri e makko. Non. Est-ce que comment dire ça? Rihanna, c'est-à-dire, honno, anndi, tawi ɗa hiɗi goɗɗo, anndi ko ɗum mi haalata, min ni affaire honno, Clims ko yehi kon jombi Halima, c'est-à-dire, ko intérêt makko o yii e jiyunkun so yehi o jombi mo. C'est pas pour amour. Si tawino ko fii giggol nun, o protégayno carrière jiyunkun. Mais lui, il s'est foutu de la carrière de la fille. Il voulait seulement profiter. Ok? Rihanna e moodi mun ɗo, c'est-à-dire, honno foppu no ni Rihanna no mari jawdi e ɗum e ɗum. Moodi makko kam no mari jawdi. Mais ko moodi makko woni mo e poussude de plus fii o wonu plus brillante. Yo heɓu plus de succès. Moodi makko woni mo e puusude. Mais Clims ɗo ko waɗi ko min, c'est au contraire. O yi'u jiwunkun hino ɓutti. Mara problème. Complainataako. Kala ko waɗɗaama ko awa wawata hay haala. O ƴetti jiwunkun, o naɓi Europe, o soki mo ton, o fii kaydi. Est-ce que Halima, c'est-à-dire artiste jo comme Halima no niidini passeport européen? Non. Himo niidini passeport, o niidinaaki, ce que je dis. Halima niidinaaki passeport européen parce que c'est une fille qui brille. Himo o passeport makko guinéen on, no waawno mo naɓude, c'est-à-dire aduna ko o faalaa ɗo fof, haa ñande o heɓi passeport diplomatique guinéen. Yeah. Est-ce que on faami? Parce que himo mari on talent ɗon. Halima Ba no mari on talent ɗon, c'est-à-dire waɗugol va et vient Europe, honno e la Guinée, e dans les sous-régions, ñande o woni prête wo, o heɓa passeport diplomatique la Guinée. Donc, c'est-à-dire, des fois, je me demande, ok, Halima, c'est-à-dire, o marano dariiɓe, c'est-à-dire, min, c'est ce qui me frappe. Kono, o ka hoore am, o marano yimɓe dariiɓe, noddeeɓe mo, inna mo, Halima, c'est-à-dire, carrière ma on, a négligé carrière ma on. Halima, mi an faalaka ukkaade ko mariage ma. Mais Halima, dartu fii carrière ma on. O marano ɓen yimɓe, c'est ce que je me demande. O marano yimɓe, c'est-à-dire anndinayɓe mo, o gorko ko intérêt makko personnel. O ƴetti ma, yo soku ma ɗon Europe wo e studio on. Ah? Une star comme Halima Ba. Une star comme Halima Ba. Goɗɗo, c'est-à-dire, ƴetta mo, yaha sokoya mo e chambre, e studio. Hono Occident ɗo, ça me fait mal, hein. Hannde mi weltaaki ko min ni Clims, mi nani plan ma on. Hiɗa faala yaltude, yoɓa, hein? Yoɓa blogueur e blogueuse. Min ko ɓen ɗon non mi habbi. Clims. Clims. Si ɗa anndi kon ɗum moƴƴan ma suuɗo quoi. A faalaaka Hali Balde ka dossier ma. Wallahi billahi. Suumay wone dareerda. Clims. A faalaaka la min ko affaire ji ma. Parce que ɗa anndi que min hilan anndu ma. A faami ka? Min ni si na ya yaltu ɗo landoɗa pardon ko waɗɗa kon Kunji on. Ya landoɗa pardon ko waɗɗa kon neene makko. Ko nde tuma heɓuɗen gorko pullo yahay ɗo banto esiraaɓe mum. Min, ha min mi wayrano ɗum ɗo ka leñol men. Ko nde tuma heɓuɗen gorko pullo yahay ɗo quoi. Ça, je veux savoir quoi. C'est-à-dire, j'ai tellement de choses ko ɗum hay mi wona hay prête fii joɗɗingol live. Parce que Clims, si mi aranima, c'est-à-dire, ila jogii kabakudu e eau de javel, c'est-à-dire, je vais te laver proprement, mi yennataama goy. Wallahi, mi accitino yennoje, mi yennataama. Mais mi lootete han laaɓa. Nde ɗen seeɗa hara woni portoojo, hara na wujagol produit. Teddungal mon kadi ko wujotooɗo produit. On anndi, wujotooɗo produit, ko min haalani on ɗum. Sista Hali, no woodi ko mi faala yewtugol on ɗo, yo rewɓe ɓen, yo ɓe ittu ɗum ka hakkille maɓɓe, si tawi ɓe faala yarde yeeso. Yo ɓe ittu ka hakkille maɓɓe, ko si tawi ɓe alaa e nder dewgal, haray diina maɓɓe kan sella. Yo ɓe ittu ɗum ka hakkille mum. Alla nde no tagayno goɗɗo, tagidayno neɗɗo bee e moodi mum. Parce que ko sellinta kon diina. Ko ɗum waɗi si Alla wi'i ka Alqur'aana, ko wa idha nufus zuwijat. O innal wa idha al anfus. So innuno anfus, hanno ko gorko bee gorko jombay si maaya. Debbo kadi wo debbo jombete si maaya. Kono o inni nufus, fii honɗum? Parce que woɓɓe goo maayay hara jombaaka, woɓɓe goo jombay si maaya, woɓɓe ko non aduna o luttata, woɓɓe ko boobon maayata. A anndi ko Alla waɗi? Ɗum ko go'o. Deuxièmement, e worɓe goo no ne'iraa non ka culture men, ko ɗum woni ɓe woni répercutude e rewɓe ɓe kala ɓe woni hammude. Ko innugol ko wondema gorko on ko kanko mari priorité ka foyer, kanko ƴettata hay yettoore ɓiɗɗo on. Tawi le l'islam on innaali yo ɓiɗɗo ƴettu yettoore leñol ben makko. Ɗum, rewɓe doit ittude ko hakkille mum. Hino woodi version arɗo ka Ahlu Sunan, debbo jombano 19 fois. 19 fois divorce. O jombe o divorce, o jombe o divorce. Sakki ka 21 fois ɓay o jombaama, tawi yimɓe fof watti mo wowlude. Ɓe na iye, on jottaako e dewle. On ko passe-partout jo. Ɓay o jombaama ka 21e, o inni mi heɓii gorko mo mi faalaa on. Ko oɗo tigi mo ɗaɓɓude. Ko on ɗon o wondi e mum, ko on o jombindiri, ko on heɓa ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo makko laami, woni lanɗo. Ok. Anndi honno hara meɗen besoin ni e sifa ɗi débat ji ma ɗon, honno fii ka Qur'an, parce que yimɓe ɓen, c'est-à-dire, honno fof no anndi, honno mi tiiɗa, honno ko honɗum winndi, ma ko honɗum winndi, honno ko defte. Kono milan anndi tun que, c'est-à-dire, worɓe men fulɓe goo, mi alaa innude worɓe fulɓe ɓen fof. Mi waawataa généraliser, parce que jibinɗo lan on ko gorko pullo. Mais lan anndi, buy e mon hino ton, hiɓe ƴetti honno Qur'aanu on, hiɓe abusude men, menen rewɓe maɓɓe ɓen, menen wonɓe jiidanaade ɓe ɓen. Ok? No, I don't want you here. On faami ka? Donc, yo ɓe wattan ila ko ɓe woni e waɗde kon. Parce que milan anndi tun, hakke honno ko waɗɗaa kon hakkunde ma e Alla on, ɗum non a tawaya mo ton. Ene lan felliti ko waɗɗaa kon tagaaɗo soora wonki wano ma, Alla itta e ma ɗo. Ko ma on tigi yaafo ma, ma Alla itta e ma ɗo si tawoyaa mo ton. Sa ɗum ɗon, milan anndi mi wuuri mi maaye, ɗum ɗon c'est comme ça, ça va se passer. Donc, worɓe fulɓe, beru wonɓe men e utilisude, wonɓe men e torturude, wonɓe men e abusude au nom de Coran, hara ɗon anndi wonaa non woniri. Acce. Parce que en wuuri seeɗa, kono en maaya e pooma. Ko wallahi on tawoyay, honno, en tawoyay tagguɗo en on. Ok? E hakke Hakkeeji ɗin, ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo Alla ittata. Honno? Hakkeeji ɗin. Donc, wattane ila. Wattane ila ko wonɗon men waɗde ko. So yi woɓɓe mon buy hino ton, c'est-à-dire, on nangay goɗɗum, on yaltoyta. On nangay goɗɗum, on yaltoyta. Ñande woo ñande aduna mon hino satti. Hiɗon joƴƴini fulamusuujo mon on ka nder suudu e hoore yiite. Inno yo on yahay waɗoyon projet ji. Heɓon, c'est-à-dire, succès e mum. Avance on e mum. Alla jaɓata. Parce que jooɗanii ɗon, ɓernde makko nden hino wullude. Mais on tefaa fii ɗum ɗon. Donc, wattane ila. Min ko ɗum ɗon mi haalanta on. Fii ka Clips on, nous, on va s'occuper. Moi, personnellement, Clips, moi, je vais m'occuper de toi. Ko wallahi. Sa yalti ɗo, a inne, c'est-à-dire, a waɗay yoora hunduko ka réseaux sociaux ɗo. Wallahi, billah, je vais m'occuper de toi. Yaw non landoɗaa ɓe mi occupe ɓen ka réseaux sociaux ɗo. Je vais m'en occuper de toi, personnellement. Min, ko wonan maa ɗo, yaltu landoɗaa pardon, honno, e Halima, e famille makko on, et puis tu continues ta vie. Parce que tu es orgueilleux. Tu es tellement orgueilleux, c'est-à-dire, hay goɗɗo innii ma jaaraama, c'est-à-dire, ko gite goo ndaarirtaa mo hay si jaaboɗaa on tigi. Et tu n'as rien, et tu ne serais rien. Parce que hiɗa ƴetti hoore ma waɗi dow ga. E Alla hiɗaa ɗum. Alla hiɗaa aaden townintinniiɗo. Accu Alla towna ma. Mais an sa inni hiɗa dow ga, c'est-à-dire, tu fais ce que tu veux. Tu parles des gens de, comment dire ça, de n'importe comment. Alla cippinay fii ma. Mi sikki tun hakke Halima on fuɗɗiima frappugol, parce que si woni haa naati menen ko gantan ñamen ka réseaux sociaux ɗo. Si woni haa naati ka groupe an, ka réseaux sociaux ɗo. Mon frère, on va t'enterrer.